Nrao joto no phai kaham. Tini yo ang kautma thai thaisu nrao joto takhu mkhu mma mpha no ang sa ye khnari choungmo khe bo se. Chini Bru jati yo, chini Reang jati yo chung no bodei khe nosto khe ye tongnaima le tma tma, jati yo mung hamya khe phi tong, jati yo mung hamya khenaima le tma tma. Abo ni kautma no ang nrao no short video banao ye tini yo ang sa ye khnari choung ou. Abo sing khe bo se Mizoram wo ni chini Bru, Assam wo ni phongthou, Tripura ni phongthou. Bo zaga wo chini Bru lekha krung, talented nang ong ye tini chakri ktoktor bokri ktoktor tang ye tong ha sing khe, chini Bru kla rao tini yo chini Bru broi no nuh yang thanng ou. Jati painji juda no se khosa ye la thanng ou. Tma bo ye abo no ma sa mi ha sing khe, chini je lai thanngmo le lai no thanng ha, chini lai thanngmo ni generation wo le brekhe ong ha sing khe, chakri ktor tangmai ha sing khe Bru broi no se nai ye nuh yang thanng ou. Lekha krung kla rao, lekha krung pora krung ong ye tini bini sah keha wo ham ye chuh ye thanng ha sing khe, tini brao Bru broi no naikhlai nuh ya khe ye, beni painji, beni jati no se lapai ye thanng ou. Chini Bru kla lekha krungma rao mang, tini beni jati buktui jama no mai ha sing khe, tini beni jati broi boitali, arak nugra, arak pheh, bainching, ong khe randi bamoi, ong khe bung zagra broi no se chini Bru lekha krung khe, abo jama beni jati broi brao bai se phil ye la khe ou. Ong sing khe, bodei khe se chini Bru kla kaham ma rao mang, lekha pora krungma rao mang ongphi tong pho se, beni randi de ong ha, bainching de ong ha, broi zagra de ong ha, boitali de ong ha, aro nugra de ong ha, no se maisa maisa ye thanng ou. Ong khe Bru broi pho aro no lekha krung, tini talented nang ong ye, chakri pho chakri bokri ktor pho tangmai di. Tini being nai ye, baithang wo nai ye, o, bo broi keha le chini Bru jati yo pho ongphi ha le hing ye, asa ye ma tong khe, nuh ye, khakhom ong ye ma tong khe sing khe, beni jati, arak pheh, boitala, drugs addict ongnai de ong ha, tini bainching de ong ha, ong ya khe zagra, lalai kaohlai paimo de ong ha no se chem mai thanngnai se ong ha. Bo khe chini Bru ni akol. Bodei khe ong ye tong ou. Loh ha le ongpai ya, chini Bru lekha krungma rao, kla kaham ma rao, chakri bokri ktorma rao tong tongnaima wo, loh ha le ong ya. Arbo keha kenoi ni bsing yo bodei khe ong ye tong ou. Mung hamya ongphi nai pho, keha kenoi ni tate wo se, jati manang wo chung mung hamya ongpai ye thanng ou. Ong bo ya ang tini yo short khe ang samchumo le. Tini ang BA pass sa ye, MA pass sa ye thanng pho, aini jati no se ang nai ya nai. Aini jati no se ang maya chá nai. Ang chakri ktorma mai tong ye ang beni jati no la ye thanng khe, abo aini chakri bai ang aini jati no ang palaumo hamya de? Mang bai ye beni jati no ang palau phi tongnai la phi ye. Ong bo ye, beni jati masa no la ye palau tongmo ni slái ba, beni jati no chung la ye palau tongmo ni slái ba, aini baithang no khongchaya gbangma se, aini Bru jati yo pho broi kaham gbangma se, broi lekha krung pho gbangma se, aini Bru jati yo kla kaham pho gbangma tong ou. Tma mi lekha rungphi khe, chakri bokri maisa phi thanng khe, talent nang sa thanng khe, tma mi Bru no ba nai ye khakchang yang mi, Bru broi phongthou, Bru kla phongthou, Bru kchi Bru wo thanng le naima, Bru kchi Bru wo nai ye maya ong le naima, tma mi chungba tini krung ye khasi ya onglai mi. Tini krung ye tma mi chung bono tuisa lamai ya ong mi. Example wo singer, kla singer phongthou, broi singer phongthou. Tini yo, o, bo broima le salung phi ha le bini buji le. Bo le kaham no ongphi ja ha. Hing ye ma tongphi khe ba le beni jati se chem naipai thanng ou. Beni jati no se mamla pho kharap se ha. Abo dei ma akol chini, akol no chung khuilai nai nang ou. Chini lai thanngmo le je phung ra thou. Example wo, pastor ktorma rao tongpai ou Mizoram wo pho, Assam wo pho, Tripura wo pho. Jokhon ni chakri pastor de ong ha, tma de ong ha mai thanng sing khe, beni jati se chem phil la hoih yag ra ou. Broi yo pho beni jati bai se chem phil la hoih yag ou. Pastor mangthaoh ya. Chakri bokri MLA de ong ha, MLA de ong ha maiphi tongphi pho. Tini Mizoram wo pho nai ni ha sing khe, MLA ktorma rao mang beni jati no la ye, tini Mizoram wo pho bung thoi thanng pho bsa mtui Bru ong tongma se beni jati no skam rao no la sa thanng ye. Tini bini achaimo bini mthui le beni jati songpai thanng ha tini krung ye. MLA, Mizoram wo ni MLA lai thanngnai rao wo ongmo brao no saphimo kau ya. Brao ni kpal wo mai yagmo no, brao ni sode ongmo no sam kau se. MLA ongphi tong pho Bru kching Bru lalai ya, Bru kching Bru thanglai ha sing khe, lalai ha sing khe, bung thoi thanng pho bini dhon sompoti le Bru ong tongnaima no, tini yo le nai ni ha sing khe, bini joto suh dhon sompoti le scam se ong ye thanng ha. Pastor ong tong pho no, bini dhon sompoti le bsa mtui se mma-mpha no se tuikuh tuikuh hing khaoh ye thanng ou taoh wo. Gbangma khe khe bera tenai gbangma tong ou Mizoram wo. Ong baoh ye ma sam sei. Keha no kulmo ya, keha no chaya yangmo ya, chung baithang ching baithang ha sing khe, chini baithang no tuisa le nma ba panda wo, tini ben jati no mamla khamo, ben jati no chung lamo, ben jati no chung tuisa ye ham ye charimo, abo akol khuilai sna. Ma chá ya pho tongthou, ma nung ya pho tongthou, chini baithang no chung lalai na. Chini baithang no mamla khalai na, baithang bai chung thanng nai chounglai na. Nung talented nang ong tongmo no, chini jati yo use khe chounglai na. Nung ben jati no la thanng sing khe, nung singer ong ye je sa pho rchah rung tong di, ben jati no la thanng sing khe, nini traditional, nini culture, nini linguistic le lo ha se ben jati se convert mungma thanai nung. Broi rao le. Ongba ye broi rao bu, chini Bru wo nailai na, kla rao pho, nung ben jati no la pho, ben jati no chini Bru wo tuibi mai ya naima kroi chini jati le. Tre ben jati le kla rao broi no la khe, chini Bru wo se tuising bi ou. Chini le kla rao se ben jati no la khe kla rao se mma-mpha no bera khaoh ye, panji bera khaoh ye, Reang jati Bru ongmo no khui khaoh ye, ben jati no se chung le lapai ye re, lapai ye convert ye khuinang tuinang tha ou. Tini ben jati se hamsa ye, ang Bru, ang taoh wo, for example wo ang achaohsa pe tong tong ha, ang skam broi no de ha, uaingsa broi no de ha la khe, aini achaohsa pe tong ya mani, skam ong khe achaohsa Ralte de ong thanng ha, achaohsa Sailo de ong ha se ong thanng ou. Uaingsa no laphi khe bo le achaohsa Das rao wo slái hoih ou ang pho se. Ong ye tong ba ye bo jama akol bikol no khuilai sna. Nung ham ye, chá ye, nung lekha pora rung ye, nung tong ye, nung thang tong sung ha, nung balai ya, ktulai ya khe nung khusi rung khe tong sung ha le, ben jati wo nung hatha pho hamsa hamsa khe no nung no khe ye te ou. Are pho nung no bipod sompod klái thanng phuh le, abo ben jati le nung no cheih ya, he cheih nai le spo. Nung no le spo cheih phaiphi nai yakgu thaoh thaoh wo le. Bakhlai basa khe nai de ong ha, doctor dasa tui nanai de ong ha, hamya chaya wo de ong ha, ong phuh wo khe ba le, ro ni Bru rao jaima khe ou, Reang rao jaima khe ou, area ni brouh jaima khe ou, ham ye chá ye tong phuh khe area ni brouh no cheih ya, Bru jati no samung na ya, ham ye chá ye tong khe ba, Bru jati no samung na ya ong ou. Last kathaoh phuh wo, final wo khe ba le, hamya chaya ong ye ruhkhlai tohkhlai bukhlai hoihkhlai hoih yag phuh khe, ro mma-mpha tong kho ba hing ye mma-mpha no cheih phai ou, Bru baithang no cheih phai ou. Mkoih saika bai khe nuhmo, gbangma tong ou, Mizoram wo pho police officer gbangma tong ou chini Bru. Bihih khe lo skam pai thanng ou. Tripura wo pho nong ou, lo bsai khe, bihih khebu, bsai khebu Bru, chakri ktor ktor nang khe ong tongnai rao bsai khebu Bru, bihih khebu lo uaingsa rao pai thanng ou. Hamya chaya khe ong ya phuh khe ba le lo Bru phaipai phi ou. Hamya chá ye tong phuh khe ba le Bru no samung na ya, Bru hing ye mnoi pai ye tong ou saphi ye. Abo khe ong ye tongnai rao ni bsa mtui tini le nai nai ha sing khe tma, Reang jati wo phai ya. Mpha jesa Bru phung tong di, mma jesa Bru phung tong di, bini bsa rao le Bru wo le phaisi ya, ben jati se thanng ou. Ong ye tong baoh ye, chini rungnai sinai rao, je taoh wo lai thanngnai le lai pho no thanngnang khna, arpho chini future wo, chini buskang wo le chung brekhe naisoh nai sing khe, ang jesa MA pass tong pho, ang BA pass tong pho, ang Bru jati no se judi la ya ha sing khe ang le Bru ni ongmo keha mul kroima se ong ha. Bru no keha lachi phruhnaima se ong ha. Tma ong mi, chini mkoih baithang bai khe gbangma nuh ou, bar bar uaingsa no la ye, nosto kari khe nai pho gbangma tong ou. Nouh huh doka chorbre ye saohpai ye ruhkhlai ya nai rao pho gbangma tong ou. Bihih bai bsa bai khe druk druk gonda taingso ye mthoi ye bsai chol chol khaih thanngmo rao pho chung gbangma nuh ou. Bo khe beni jati no lamo ni result, beni jati no lamo ni karon wo chung bo punishment mai mi sei. Example keha se chung no boro khe khemo. Ongba ye, sidao nudao ye warai kasing ya man tonglai na. Hanao phaiyong joto suh a chini slái chrai, taoh wo sikhla khe ong ye tongnai rao, lekha krung pora krung ye tongnai rao, chakri tangtui tangtui ong ye tongnai rao, tini talented nang khe singer de ong ha, jate dance competition thanngmai nai rao de ong ha, tini school kaham hahmai nai rao de ong ha pho, nrao si ya naima le, je ja khe nrao tong pho, chini Bru baithang no chung tuisalai na. Bru no le nung tuisa ya khe, ang tuisa ya khe, Bru ba panda le keha pho tuisa nai kroimo no chung khaphang tui ye, ben jati no la ya man tonglai sna hing ye ang no joto no sirim sei. Ong sing khe ang sadera pho no tong khna, are pho nrao ano khoma khe di. Tma ong mi ang bo no kauma sa mi sing khe, mkoih baithang bai khe example kenoi ketham nuh ye kosto sasti la yag ye khe yamo nuh mi karona wo ang bo kauma sa mi sei. Tripura wo pho nouh khabre ye saohmo, broi rao no gbangma nuh ha. Mizoram wo chini Bru kla rao chakri ktor ktor tang tongnai, police officer ong tongnai, pastor mai ye tongnai, MLA ong ye tongnai, jate jaha chakri ktor tangnai rao le, lo bihih skam ong ye, bsa mtoi lo skam chari pai ye, lo ha mpha bura no se tuikuk, tuikuk hing se hing te ou. Bru pho hing ya, ong ye tong ba ye, jati no mansphai tongnai, jati no brom phi ye tongnai le nung bai ang se ong ye tong ou. Are bo ye nung bai ang choung nai le tma hing khe, Bru jati no tuisanaima de, Bru jati no tola kakhlai ye brom phi naima de, abo no se chounglai nai sna hing ye, nrao joto mma-mpha, ha no phaiyong no ma sirim kau sei, awareness ben jati no lamo rao pho chung pho, jati thang ha ongmo dei, Bru bai thang ching bai thang lale nma ba panda wo, joto para bai para bai thanng ye chung awareness rao pho kaham khe khelai mai nai ba panda wo, ang nrao no sam sei, para bai para bai thanng ye awareness judi khe phi lamai ya pho, je chung maimo jora wo, joto YouTube rao pho bahcha ye kauma bodei khe kauma kaham khe salai ye, phrunglaimo lama kha bai chung taksa hinglaigra na hing ye, nrao joto no ma sirim sei. Chamo tong sing khe bo no ano khoma, nrao ano, ang samo, chaya bai deramo tong sing nang khe ano khoma khe naima panda wo ang no joto no kaba ou, khakchang ha.